Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Hua! Hoo-ha! Maray na aldaw sa Tuya Agabos, mga kababayan. Lunes na naman, petsa 16 kan bulan na Enero taon 2023. Madalion tapos na so kabangang bulan. Ubos naman so petsa 15. Ecstasy. Sige lang tabi kita ng sige. Kami po minarespetar na naman sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang niya to kaining kaldawon. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention man niya to an sa tuyang dating general kan PNP Bicol, si retired General Agot Marquez Jr. Dating PNP Regional Director digdi sa Kabicolan, asin dati man na Chief kan PNP Ligaspi. Happy birthday tabi sa imo sir. Diyan na siya ngunyan sa Cebu. Retired na si Chief na Marquez, si Agot. No aring katabi mauli digdi sir. Magdos botelyas naman kita. General Agot. Sige, tingog kan banwaan na po. Minaimbitar man na mag-iriba-iba kita sagkod alas 10:30. Mantang kamo dyan, naghanda na kan pangudtuhan. Kumusta tabi kamo dyan sa Rawis? So, eskwelahan dyan, nagtabi, mainit-init na baga. Siguro, nagkulpa na sa tubig. Sa Rawis Elementary School, tama ba yun? Ray na aga man dyan tabi. Sa Sentro kan Ligaspi. Orosite kay Buddy. Maray na aga tabi, Sir Buddy, long time no text dyan sa Orosite. Sa Saud, maray na aldaw sa Indo dyan sa Ligaspi. Dati may paraan tabay kita dyan sa second floor yata ito. Ray na aga. Madam Pilar Akende, good morning man tabi dyan sa ining Gold Street, as in good luck novelty, mga sadiring tao taman yan dyan sa Sentro kan Ligaspi. Maray na aga tabi sa Indo. Madam Pilar Akende, sagkod sa Forbes Academy, Forbes College. Hoo-ha! Sa Albay District, maray na aga man. Sagkod sa Daraga. Diyan sa Daraga, good morning kay Sir Artu Lim. Sa Petron Tapgas Gasul, maray na aga tabi diyan sa Indo. Sa tuya yan na mga paraang tabay. Petron Tapgas Gasul diyan sa Daraga. Sa may hampang sa naman kan sa udan. Kataning kan sa udan, I should say. Harne sa may Mercury Drug. Masira mo ang pangudtuhan kung Petron Gasul ang gamit sa pagluluto. Haloy na bagaan bunji nga di. Ay nako, sige. Yan sa Washington Drive, maray na aga man, tingog kan banwaan. Maray na aga sa Familia Tigawon. Yan, may texter man kitang saro.
Sa Bitano, Marhay na aldaw. Katuwang tadyan sa luwas, news team, kumpadreng Jomar sa Premier Distrito, maray na aga dyan sa gabos na nag-aantabay sa 1st District Albay, lalong-lalo na sa siyudad Cantabaco. So mga nagdadangog sa 106.9 WGB FM, ang samuyang FM station dyan sa Tabaco. Ray na aga. Yan, ang samuyang koresponsal tabi dyan, si Pading Jomar Bien. Sa 2nd District, Tarabang-Tabang, si kumpadreng Alar Mario. No tiene pegas porque es genial. Así Yaon man dyan si Ans Galero, sagkod si Joshua Bino. me gusta a mí. Así Sa Manibelan, sa muyang piloto, si Henry Mata. The Boy Mata. está así. Maray na aga tabi dyan kay Amelia Gonzales, ang Dean kan Bicol University College of Engineering, hali kay Madam Merly Caceres. Happy birthday tabi sa imo, Madam Amelia Gonzales kan Buseng, Bicol University College of Engineering. Happy birthday. Hali yan kay Madam Merly Caceres kan Bitano. Yan, happy birthday tabi. Oy, Madam Merly, kumusta na ka mo dyan sa Bitano? Sagkod kay kumpadreng Alvin Gapayaw. Kagawad Alvin Gapayaw. Ano dyan sa Indong Barangay. Pading Jimmy sa 3rd District. Sa kuyang kapartner, the Chief Tech Ramir Tanay. Ayos to tabi, Chief Tech ha. Duaan sa tuya ngo niya na. Ano bang, anong nagbubuto adigdi? Ay, magbuto alamang diding kuan, meriendahan, ano? Baga. Sa newsroom, siyempre, busy dyan. Walang lusot tabi. Ang mga bareta, sumadalukal. May naghapot digdi sa makangalas, may engkanto. Ay naghapot sa ko, dahil man akong kahuron, may naghapot sa ko. Pwede sa Indo malaman kung ano ang due date kan Aleco naman now. Takan sa APEC, pet sa 20 bagaang resibo, tigta tauta. How about sa Aleco, pwede tabi maaraman? Day pa kita, day kitang nakakaurong ba dyan sa Aleco kung tagapagtarampano. Day pa, tabi, ining si Tricia, day pa talaga day pang spokesperson. Si Sir Nakumeta ba, nagpapa-interview naman, day pa man Lapa tayong wala pa tayo Sabi ni Martina Luis. Yan, siya nag-apot Martina Luis. Diyan po sa newsroom, ang nangingenot po dyan, the ever reliable news director Mardela. Sa padagos pong pag-subaybay kan mga istorya sa lado lokal, and syempre ang pag-abangkan mga nagbuburutuan ng mga informasyon nasyonal, internasyonal. Katabang dyan si Angel Mustasa, ansa mong anghel, si John Matthew Balyaran. Pati naman po sa samuyang Facebook page, sa samuyang social media platform, sinda po ang yaraon dyan. Si Jimus, yaon man. Si Francia May, kumusta na po? Si FMB, okay na ba si FMB? Siyempre, yaon dyan sa production, tarabang-tabang pa sa research, as in sa newsroom, sa IT. Si Tricia Marilitana, sa good si Richard Astor. Ano na? Yan, okay, the best talaga. Si
Sinda po ang bina-broadcast man kan sa muyang programa sa internet, worldwide, netwide, sa Facebook, DCGB News Online, sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Ako po ang sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Diyan sa Bicol University, nagbutwa ang mga pangaranan interesado na maging presidente, kanakalihis bagang semana o 2 weeks ago, kung tama, may na-report si kumpadreng Jimmy, to name a few, narurumduman ko certain Salalima, certain Jacob Nepomuceno, yan, pardon kung dai ko pa na mention sa iba. And the latest is nagbutwa ang pangaran ni Dr. Ofelia Samarsi, sudin kan Bicol University College of Medicine. Si Doc Ofel, I for one will vouch sa kapabilidad kayan intellectually ni Dr. Ofel Samarsi. And ikadua sa iyang dedikasyon sa trabaho. Tabi. Although dahil pa man siya nahaloy sa Bicol University, pero ang naaraman niya to, dakol ang mga nagbubusol na sa iya na both coming from inside sa Bicol University and coming itong sa iba pang mga leader sectores sa satuyang palibot. Si Benjamin Baby Boy, Dr. Benjamin, di pirana, si Dr. Benjamin Baby Boy, si Dr. Jacob ba yun o Nepomuceno, and then si certain Salalima, and ending si Dr. Ofel C. So to name a few, gari apat sinda, apat, sige, yan. So yan ang nagbubuto. Ang latest ining si Dr. Ofel C, ang aram niya to, dakol ang mga nagbubusol kaini coming from the inside. Ta siyempre siya bagang Dean kan Bicol University College of Medicine. In fact, pinag-recognize nga ini one time ni Congressman Joey Salceda kan magkaigo yata ito ng testimonial dinner para duman sa mga nakapasar na doktor na hali dyan sa Bicol University. You can just imagine, manihar ni Dr. Ofel C in the most difficult times, one of the most difficult times sa lado kan edukasyon, darakan pandemic, alagad na manihar ninda na maging halangkaw ang passing percentage kan Bicol University College of Medicine sa board exams. Imagine nun nindo yan kung paano ang pagdiskarte mo kayan. Ang kursong medisina saro sa pinaka-dipisil na kurso, lalong-lalo na papaanohon mo ang pagturo mo sa mga ini na tuturuan mo kung paano ang pagbulong kanhilang kan tao sa tahaw kang pandemya na gulpian restrictions dainin na face-to-face classes limitado kung igwaman, and we were introduced and nag-adaptar kita dumang kaito sa sistema na ang pagturo modular online niya bako baga basta-bastan maray kun iyan paghirahay tabi baga Chief Tech Ramir nin auto na pagsalida sa nakan goma, interior, pagsalida kan exterior, pag-change oil or what, an sa imong kukuti-kution. Nya yang baga, lawas kan tao ang pinag-aadalan, bubulungon mo kung paano ang pasistema kan pagbulong kayan, pero namanihar po kan College of Medicine sa pamamayo ni Dr. Ofel C, itong pagturo sa mga estudyante na gustong maging doktor na ang produkto gulpiso na kapasar baga sa biyo. Yan, tabi. In fact, na-recognize yan ni Congressman Joey
kan pag testimonial dinner may video presentation duman na pigpapasalamatan asin pigtatauan ni nagkakandigong rekonosimento ni Congressman Joey iyan na effort kan Bicol University College of Medicine, it being the fact na ang College of Medicine kan Bicol University saro iyan sa mga pinagpundar ka ito ni then now Congressman dating Governor man Joey Salceda, panahon ka ito ni Noynoy Aquino, Presidente Noynoy Aquino, saro yan sa mga naipundar ka ito dyan sa Bicol University. Nangunyan tabi uyan na it is now functioning well and i-expand pa nga na yan. Kaya dakulan mga nagbubusol dyan kay Dr. Ophel C. na tibaad lamang da makonsiderar man na maging presidente kan Bicol University. Intellectually wise capable ini, and leadership wise capable ini si Dr. Ophel C. na magpadalagang kaan kung tiwalaan man kang pwesto diyan sa Premier University kan Kabikulan, which is BU. Yan. Imagine mo ha, halangkaw ang naipapasar mong mga estudyante sa College of Medicine during the times of pandemic na ang pagturo, dipisil bagan pagturo mo kaan paano pag ang buhay tayo, titiwala tabaga sa mga doktor, papatumaraw kita ng medisina, i-injection ng kita ng mga bulong o ngunyan so mga nag-reskwela ka ito during the times of pandemic, mapagal bagayan kay puhang ka ng hands-on na teaching, pero baski puro pa tabi na i-wade through iyan na College of Medicine sa pamamayo ni Dr. Ophel C. Kaya gulpi so mga bubusol man diyan kay Dr. Ophel C. Tabi. And pasalamat man si Congressman Joey at least nagpuprodukto na so sa iya man na pinaghigusan kumbaga saro ini sa mga pet project ka ito ni Congressman Joey sa lado kan edukasyon na naitao man kan gobyerno nasyonal na ipundar uyan na tabi College of Medicine and in fact igwanin mga one time makahurong tado ini si Dr. Ophel C. Ini po tabi nakahurong ko siya one time sa programa na interview ko through phone, nakikita kan tinaram niya na igwa pala ning oportunidad kitang makinapobrehan sa mga aki kan mga pararihutang pobre may kapabilidad na makapagpadoktor, igwa pa ni nagakandigong allowance, libre patabi almost kan naipundar yan na Congressman Joey, dati gobernador ka ito, now Congressman Joey na College of Medicine. Kaya mga nag-arantabay-tabi dyan, mga nanang, mga tatang, kung gusto nindong paeskwelahonan sa indong aki bilang doktor, igwaning hilig magka-doktor, dyan ka mo sa Bicol University. Hanapod lang din si Dr. Ophel C. yung din. Aram ninda pa sistema kung paano makakapaeskwela kan mga aki na barato, at least halos libre nga ni igwa pa ngayon din na nagakanigong allowance dyan sa Bicol University maging doktor. Ang pagpadoktor baga ang pagpaeskwela mo nin medisina kay itong mga panahon dapat milyonaryo ka, nagkikita ka ning halos milyon ang kada bulan tanganing masustiniran mo ang pagpaeskwela nin medisina sa mga premier university digdi sa satuya sa Pilipinas offering medical courses. Now that is a thing of the past. Sabi ni Dr. Ophel C. yung din hindi lang alam napakabait ng gobyerno natin ngayon. Mga kinapobrehan kita mga nagtitios, pag-igwan ng hiligan sa indong mga aki, libre halos igwa pa ning allowance hali sa gobyerno kung tama itong susakuyang pagrurumdum tabi basta ang one thing sure is almost libre, abot na tabi. Kaya yung man na nakikaog man ni Congressman Joey na naipundar talaga yan na College of Medicine dyan sa Bicol University ang oportunidad yao na tabi kaya ito ang makakapaeskwela sabi ta na nga dapat milyonaryo ka makapag-graduate ka ng aki sa kolehiyo di medisina. Ngunyan it is a thing of the past. Dahil lang siguro pa masyadong naaraman kasatuyang mga kabarangay. Now tabi uyan po kung gusto nindo ang mga aki nindo igwaning kapabilidad na mag eskwela sa College of Law
College of Medicine sa gobyerno patabi, di kalidad paan edukasyon dyan po sa Bicol University. Sige ha. So yan tabi, nagkakaperang mga latest. 4 guide iyan na naglalaban-laban dyan sa pagka-presidente kan Bicol University. Hindi ako sa natabi kung pang iba. Pero basta 4 yan 4 na sa tuyang inisyal na naaraman. Ma-retire na baga. O kaya matapos na sa turno man ni President Noli na Mascareñas. Yan. Kaya maagi na sinda sa mahigpit na kumbaga screening process sa pagpipili at tanganing maaraman ta sa ngapit na panahon kung sisayan dirhir giraray kan dalagan kan Premier University kan Kabikulan, Bicol University. So good luck po sa indo tabi ha. Sa mga taga-Bio, maray na aga tabi dyan sa Indo. Ano na nga ni sungaran kan pamuso dyan na kaunan? Si Ong Pin! Hindi ka taga-Bio kung dahi ka nagchicha sa Ong Pin. Digdi naman sa Divine, hindi ka taga-Divine kung dahi ka nagkaon sa Julikod. Jalikod. Norin nga yan, biyuwik kang Divine. Andiyan pa yung Ong Pin sa Bio. Kaya lang yung Centennial Tree na piligruhan bagay ito kan bagyong Reming, di ba? Reming ba yun? O hindi ko ano ito. Basta dahil na gari, pinutol ito. Mari daw digdi. Na itong nagtambay pa ako diyan kay ito sa Centennial Tree. Nabuwal ito. Gari nabuwal ito. Ano? Yun nabuwal ito, yung Rockman. So Centennial Tree. So pag-cover niya to kan palarong pambansa Chief Tech, yaon pa ito. So Centennial Tree. Iyo pa garday na Centennial Tree. Yan. Diyan sa Bio. Gulpi man ang istorya ko dyan sa Bicol University. Dako lang mga dyan mga amigos, amigas. Dyan sa Ong Pin nagpupuon ng istorya sa Ong Pin. Ang sa kuyang numero tabi 0961-759-0888 sa smart yan ha. 0961-759-0888 sa smart, and then sa Globe 0926-0156-020. Ano tabi? Ganyan lang po ka mo. Oras Pilipinas, taod-taod ha. Ipapadangog ko sa indo so boses ni Congressman Zaldico at least so ako Bicol tabi na talagang dakulaon ang influensya sa lado kan pagtabang sa satuyang makahimanwa, lalong-lalo na sa pag-provide ka na common and basic needs sa satuyang mga barangay. Kung ano po yan, taon-taon ipapadangog ko sa indong boses mismo ni Congressman Zaldico ha, bilang chairperson kan Committee on Appropriations sa Lower House. Ito po muna tabi yan, Oras Pilipinas. Nagbutubot ang Palasyo Malacanang. Oy, Marfina Luis, we're trying our very best kung sisay ang pwedeng makakahuron mi lamang diyan sa Aleco manungod sa mga concerns mananggad na ipigapaabot sa Indota. As of this moment, daipasinta ning opisyal na deklarado na persona sagkod numero na pwedeng apudan man lamang nyamo na mga nasa broadcast media pag-igwang concerns manungod po sa Albay Electric Cooperative. Baro kani very valid bagatabi yung due date da kan Aleco kung anong petsa da iyan tabi di ba pag mga concerns sana makabalik itong setup na kita ning personalidad dyan na nakakahuron any time of the day na nagpoprogramaan man laylain na istasyones ning radyo tanganing ang mga kaimanwa niya to masirbehan niya to ha. Sige, Oras Pilipinas, sakto 9:30 nin aga. An oras hatod sa Indokang Redicon, ilabas ang multilakas. Bumubuhos ang tiwala, babawi ng may pag-asa, ibang ngiti
responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Bugbugan sa trabaho? Kakayanin mo. Daming tatapusin? Di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising, offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smog, t-shirts, cincha boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Live. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nasa trabaho si nanay at si tatay. Hindi ako nalulungkot. Hindi rin ako nagugutom kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nagiiwan muna siya ng breast milk niya para maibigay mo sa akin, Lola, pag nagutom ako. Pati pagkain may nakahanda na rin. Minsan nga ikaw rin po ang nagluluto para sa akin. At syempre, naglalaro rin tayo. Lola, bukas po ulit ha. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaebektibo ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ang corn coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch.
sa Legazpi City. Matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Ito po si Coco Martin. At ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one. Para sa mura at di kalidad na gamot, Hanapin ang check ng right med. Hanapin ang check ng right med. Pag may check, correct! hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. If symptoms persist, consult your doctor. We're bringing the joy this holiday season. Explore great tasting food for your Yuletide celebrations with LCC Food Garden. Big parties, small gatherings, or a simple dinner with your loved ones, we've got you covered. We offer a wide variety of delectable cuisines and top-of-the-line services for all your catering needs. And because 'tis the season to be jolly, here's our special treat for all of you. Experience a flavorful explosion of your favorite Filipino dishes with LCC Food Garden's Flavors of Home. Perfect for your intimate celebrations, festivities, and events. So don't get your tinsel in a tangle and enjoy the holiday with style. Make your occasions more memorable with LCC Food Garden. For bookings and reservations, you may call us at 0999-224-3639 for Naga, 0999-226-4390 for Tabaco, and for Legazpi, contact us at 0919-912-7804. Merry Christmas and a bountiful holiday to all! Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tingog gan Banwaan. Pio Fernandez. Iyan may bulos man kita ka na informasyon dyan sa luwas. Ikonektarta daw kay Joshua Bino. Joshua, good morning. Please go ahead na. Yes, good morning sabi Sir Pio. Good morning man sa mga paraan kamay. Live kita ko niyan Sir sabi dito sa Pawa National High School. Sa oras ng nainikabi Sir Pio, formal na iinaguram asin na ito turn over ang sarong multipurpose covered court na ipinagibukan na ako Bicol Party List
sa panginot ni Congressman Saldico at yaon man si Congressman Attorney Jill Bungalon and former Congressman Pido Garbin. So sa mga oras sabi na ni Sir Tio, pinagapupo na prayers para nga sa inauguration and turnover kaining multi-purpose covered court bigyan sa Pawa National High School. And nakahurong tanga ni Kasubago school principal kaining naunang bito ng eskwelahan. And dakula ang pagpasalamat yung sabi Sir Tio sa Supercrossman ka na ako Bicol na taruan sa indang eskwelahan sa Natawan kaining covered court dahil ang dakulang tabang ini sa inda lalo kung may mga darakulang aktibidad igwanin masisirungan and igwanin na rain or shine igwanin magaganapan kan mga aktibidad, recognition, graduation, at iba pang mga monthly celebrations kan na eskwelahan. Ini pa lang tabi sa Tio, haloy nang pinag-request kan na Pawa National High School, so nainot pang school principal na nag-request kainin. And last 2020, pinagpuknan ang construction kainin. And nag-grant ka nini sa panginot ni Congressman Saldico. And ganyan, pasalamat na maray si school principal, Madam Rona Ahero, dahil sa oras na mismo tabi siya yun, na-realisar ang sa indang pangarap ka ito. Ang sa indang pangarap ka ito, natupad na ngunyan sa paagiman ka na ako Bicol party list. Yaon mismo si Congressman Zaldi, nako? Yes, Roger, to that circuit, presented to si Congressman Saldico, si Attorney Jill Bungalon, and si former Congressman Pido Garbin. And balot ako na mga kagamin pa, yung kugarin, yun ni Sir Pido man sa inota, nagasabay sa prayer i-inaugurate na ining building. And bako sinasabi Sir Tio sa Pawa National High School ang bibisitaon kini ako Bicol dahil pakatapos kayo ni mabayo naman duman sa sarok pang i-inaugurate na multipurpose building sa Barangay Bunga. Iyuta, may ipi-play nga na ikuntaan ako na boses ni Congressman Zaldico pero mantag da ita pa nakakaroon ipi-play ko man ini. And tibaad mako anta pa dyanin pahayag manungod man ini sa solar powered water system na bubugtak nida sa mga barangay. Ungon yan yaon sinda palan sa Pawa talagang todo-todo ang nagkakakuraan ng benepisyo kan sa tuyang mga kahimanwa dyan sa man iba-ibang sektor dara ka ining so mga patrabaho kan ako Bicol. Roger, so that's it. Namalisyan pa sunod-sunod sa pinagigibong turnover activities kan mga nakaaging alkaw Bagatabi City duman sa southern barangays kan Legazpi mga water system solar powered and ngunya naman tulong magkasarugan ni Sir Tio multipurpose building digdi sa Pawa and mabalyo naman sa Barangay Bunga and sarok pang good ni Sir Tio para sa lado man kan na pulisya particularmente na duman sa Albay Police Provincial Office sa Siyudad kan Ligao sa nakatalaan man duman Sir Tio ang groundbreaking kan grandstand and mess hall duman sa laog ka na Albay Police Provincial Office. Aba, talagang matindi ano. Yan na ititaong mga proyekto. May oras ka na ko Bicol. Okay. Yes. Okay. Roger to that, Sir. So, yung muna yung sabi siya ang mga sitwasyon padagos na pinagbabantayan mo ng mga developments kan ako Bicol Party List and mga nabenepisyaran kan sa ilang mga programa. Dagdag na sitwasyon, Joshua Bino, DCGD. Salamat Joshua sa istorya. Hali dyan sa Pawa. Nagsusubaybay po kan ining turnover na as in ining pag taon na kaya na mga infrastructure projects na ipinagpapabulos kan ako Bicol Party List sa pangenot iyan ni Congressman Zaldico and ni Congressman Attorney Jill Bungalon and the former Congressman now Executive Director ka na ko Bicol, Attorney Pido Garbin Jr. Taod-taod, biberil tadahan ta po yan. Talagang nasa tema, tamanaan mo niya na pagkaaga sa programa. May mga report pa mo na kita sa luwas. Pasiram-siram mo na tabi ang panguntuhan. Tan medyo nag-iinit-init na naman, iluwas na sa mga binalaybay. Igwa na lang kita nin 15 minutos bago mag-alas 10. Ans, good morning. Go ahead man. Good morning, Sibio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, mas hingawahol mo niyan kan Philippine Red Cross Albay Legazpi Chapter na mas mapadakol pa ang bilang kan mga volunteers ninda na nagtatarabang sa kada best na igwasin dalin mga aktibidad lalo na kung igwanin kalamidad.
Ang informasyon na pag-araman kan DCGB News kay Ma'am Rose Rivero na pamayo ka na sambitan ng opisina digdi sa Albay asin Legazpi kung sa naghihingo asin daw niyan na maglibot sa iba-ibang barangay kan probinsya kan Albay para nanggan makaengganyan din mga volunteer kaptang kan pahayag ni Rivero. Meron tayong mga umiikot na volunteers in every barangay, in every municipality na magpaparegister kami ng mga volunteers kasi iba pa rin yung may mga volunteers on the ground tayo na ano namin kasi yan lalo na nung disaster. So talagang yung mga volunteers yun yung nakatulong sa amin para mas mabilis yung reporting, mas mabilis yung support, mas mabilis yung assistance. Siguro sa iya, dahil manin dapat na ika-edit na publiko kung in kaso magpasiring sa mga barangay na sa mga personal dahil sa libre man na mga piga-offer nindang servisyo kaya aplikasyon bilang volunteer isa sa iraro may sa magkakanigong training siring ka na basic life support is asin na iba pang mga trainings katuwang manindaan iba pang mga ahensya. Aram mo ads pwede ba dyan na mag-tie up ang DCGB? Gibuhong kitang mga accredited volunteers. Pwede baga. Tapos pasirarom kita sa basic life support. Tama. Ang madidismayo si Chief Tech na Ramir. Yung sample tang. Ikaan mouth-to-mouth resuscitation. Ay, masalaw pala na ako sa luwas. Busy ka lang yan, busy. Pero pwede mag-sir Pio. Di ba ka na pwedeng kitaman sa nag-iriba-iba pag emergency ba ko? Yugon mo, pag ika-volunteer ka na International Red Cross, affiliated siyempre dyan ng Philippine Red Cross, maski sa inka sa kinaban, igwa ka kumbaga, access kung igong mga emergency. Tama. Yan, di maray iyan na pinagigibo na Madam Rose na ahero, naglilibot sinda sa manlain-lain na lugares, barangay, para maka-encourage, ning volunteers. Iyo po, and mag-windig din sa indang Red Cross volunteer program, no age limit inita, maski mga eskwelahan, mga youth sa mga eskwelahan, elementary, high school hanggang college, pati na sa professional level, pwedeng mag-intradigdi. Pwede, palan man agad, dyan sa Red Cross. Dining age limit. No maximum age limit. No maximum age limit from conception to resurrection. From womb to tomb. From womb to tomb. Igwa pa ning masalawig dyan. From conception to from erection to resurrection. Pwede magkagaw-kagaw sa Rose. Masalawig ang coverage kay to. Maalawig man ang ganang scope. Sige good luck dyan sa Philippine Red Cross. Naihapot mo kung igwasindanin supply nin dugo? So latest na kayan Sir Pio ay more or less 20 pa lang so blood bags nindang supply, pero this week po na ninda actually ganyan na aldaw gawigwasindanin blood letting activity naman, pero sa sunod na ba kung iba-iba pang mga lugares para masupad ako pa rin yung supply. Roger, sige kopya. Sabi Sir Pio, salamatan sa istorya, kasabay dyan si Boy sa Mobile, hali sa Philippine Red Cross. Mabuhay ka mo dyan sa Philippine Red Cross sa pamamayo ni Madam Rose Ahero. And syempre, ang chairman dyan kan board su barkada tabi Chief Tech Ramir, engineer. Yan. Day maning ibang pigbubutuhan na yaman sana. Sige tabi. Bueno, di boltadahan nga to na mantang yaon dyan si Joshua sa grupo ka na Bicol sa Pawa, nagto-turn over na ka na covered court. Ini po kanakalihis na mga taon may ipinahayag ka ito sa Congressman, now Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. ka na Bicol, imaging sara now Congressman Attorney Jill Bungalon, and siyempre ang Congressman ka na Bicol si Zaldi ko, Sir Zaldi, na ngapit na panahon apera kan pag-iiriwal sa petrolyo ang tubig ang pagsisibut-sibutan. Totoo baga tabi tahilingon nindo ngunyan sa nangani na ang tao madali na makaabot duman sa Pluto, sagod sa Mars, bakong may naglanding na duman na
ikipahe sa Mars. Iguan na gayod. By the way, so nakapabuwal palan kan na Centennial Tree dyan sa Bicol University, subag yung Glenda. Yan. Iyo so nakapabuwal kan dako launo na kahoy na dyan. Pirang rigus ito, pirang tao magkurupuan, kadakula ito, nabuwal kan bagyong Glenda dyan sa Bio. Now, bultadahan niya to ano. Ngunyan nga ni na at this point in time na nasa cyber age na ang kinaaban, dakol pang mga lugares digdi sa Pilipinas, particular digdi sa Bicol, andain in access sa potable water. Grabe ang sakripisyo kan mga kabarangay niya to. Ungo niyan, pinagmaniugutan kan ako Bicol, saro sa mga talagang si sustainer nila yan because water is life. Iyan ang sa indang prinsipyo dyan. Totoo naman baga, water is life. Mag-adal kita kan history kan kinaaban, sibilisasyon kan kinaaban, pagpuon kan sibilisasyon sa manlain-lain na lugar sa kinaaban. Kasi minapuon ang komunidad sa lugar na harani sa tubig. Tayaon dyan ang buhay, yaon dyan ang panginom, panghugas, gabos. Tubig, either na sa dagat, either na digdi sa laog kan daga, inland waters, yaon po dyan. Dyan minapuon ang cradle of civilizations sa manlain-lain na nasyones. Now, as time goes by, naaabuso ang pagkuanin tubig. Kaya nagiging ang scarce. Pero igwa pa ng mga lugar, digdi sa Satuya, na igwanin mga supisyente pang makukuhaan ng tubig. Ang problema sa tada ikikaya ka na gobyerno na maatindiran yan gabos-gabos, kaya luminaog so ako Bicol Party List. Na matawan ini nagkakanigong atensyon. Ngunyan, ining solar water powered project bako sa kunano pa man na pagprometer kunano pero na-recognize ta ini because yung nga water is life saro ini sa mga proyektong dapat pigpapangarugan nangunyan aadaptaro na kang kongreso tanari lasir ninda itama palan nga ining proyekto kan ako Bicol. Imagine digdi sa nasa Legazpi pirang mga barangay nangunyan ang nakikinabang kan potable na tubig yaon makukuha na sa indang barangay na pwede nga ni iyan na siguro kung igwaning diskarte ang mga barangay ikonektar na sa indang mga harong guno sinda ni nagkakanigong budget konektar ng tubo pasiring sa indang mga harong yaon na dakulaon na bagay nagput up baga sinda ni mga solar powered water sources. Ngunyan ang latest is the entire Congress will now adopt it tabi. Yan. Uni pa ang kumpirmasyon kaan sa pahayag ni Congressman Saldico kan ako Bicol. Ito po. Congressman, nag-allocate tayo ng 10 billion or 40 million sa pesos para sa mga upland barangays. Kung anong pigigibot na digdi sa Kabicolan, pig-suggest yan sa Kongreso. And the House of Representatives adopted our suggestion na dahil nailinta kung guraano ka-successful ang solar water system sa Kabicolan, almost 400 na solar water system ang nag-ibot sa Kabicolan. So ngunyan ang Kongreso mapo naman mag-ibo. So po 40 million divided by 5 dahil 5 million ang each it's around 8 times 250 at around 2,000 solar water system sa ngunya na 2023 sa bilog na Pilipinas. Pero kita sa Bicol nakagibo na kita kay 400 na kita ang nanginginutan dahil kita ang nagtaong ehemplo para ma-encourage ang gabos na congressman na mag-gibo man. And sabi ko sa inda, ang tubig, ang solar water system versus tinampo, mas papadabaong kakantaw pag ang ginibo mo is a solar water system. Iyan tabi napahayag ka ni Congressman Elizalde Saldico kan ako Bicol. Aadaptaro na kan Kongreso mismo kan lower house sa bilog ng Pilipinas because they realized the importance kan proyekto nga. Iyan ang mga proyektong dapat talaga mamaniugutan
na papakinabangan kan sa tuyang sosyudad kan mga kahimanwa niya to, kinapobrehan para reho niya to, lalo na itong mga nasa far-flung barangays. Sabi ta na nga ni, at this cyber age na gulpi ng improvement kang kinaaban, igwapanin mga barangay digdi sa to sa palibot, nadainin free access sa tubig. Iyan ang irony of it Gulpi na ang modernisasyon, madali nang makaabot ang tao sa Pluto, sa Mars, pero igwapang mga barangay na dainin tubig, tadaining access, pero iyaon available ang tubig na pwedeng makuha. Development sa nang kaipuhanan, ang pag-develop sa nakaan, ang pagbugtak sa nang nakakanig pasilidades. Ngunyan tabi, pinuunan inikan ako Bicol 2 or 3 years ago, bago pa kan pandemic. Mag-pandemic nga ni. Day napundo kan pandemic itong pagpatrabaho kan ako Bicol. Sa mga barangay digdi sa Legazpi na nabugtakan nidakan mga water systems na iyan. Almost pira na baga ito bagang gatos da digdi sa Kabikulan. So naipundar na kan ako Bicol. Ang pakihuron sa naman kayan tabi kan ako Bicol, tayan kwarta kan gobyerno na ang trabaho kan mga taga ako Bicol is mabugtakanin pundo an araw ka ng mga proyekto. Takon day ka man matrabaho, day ka man ma-diskarte na o digdi mo man lamang initabi, digdi mo man lamang inaalukar, day man manginginabang ang mga namamanwaan. Kaya iyan, kwartaan kan tawo. Ngunyan, ang pakihuron, please, mantiniron man tabi nin maray kan mga barangay na nabugtakan kan solar-powered water sources na iyan. Class level 2 patigay din. Basta halangkaw na level iyan. May klasifikasyon na paano yan. Don't hold me kung anong water level system taday ko masyado narurumduman kung anong level na yan. Para yan po tabi, potable and safe. Level 2, yan. Salamat ND Mar. Level 2, yan. Level 2 yan. Iwiwalat yan sa barangay. Pwedeng gamiton inuman kan mga tao. Please, atamanon man tabi. Responsibilidad na yan kan mga barangay. Bako sa nakan konsebo da kam bilog na barangay kung mapapwede. May magbantay dyan kumbaga, tanod na day magralabad dyan sa palibot ka ang tanganing sarumsum kan tubig perming malinig sana. Yan. Iyo po ang katuyuhan kan ako Bicol is to provide one of the basic necessity kan buhay, water. Water is life. Ngapit na panahon ang pag-iriwalan baga ang presyo kan o kaya petrolyo both sa supply and sa pamresyuhan. And kung di kita ning tubig nako, mapagal baga ang buhay. Imagine a day without water sa satuyang lugar na makukuha paano sa pang-inom niya to, pagluto, gabos, panglinig, personal hygiene. O ngunyan saka pagmamaniugot ka na ko Bicol, yun, narikonisir na po kang Kongreso. Maarog na, aadaptaro na sa entire Philippines. I-spearhead manggirara yan siyempre kan na ko Bicol. Takita su pioneer digdi sa satuyang palibot. Kay ito baga, bago mag-pandemic, ang sabi ka na Congressman Saldico and kay ito sa Congressman Pido Garbin Jr., now Executive Director, kan na ko Bicol, bara na Congressman Jill, sige lang, maski nga ni bago pa kan eleksyon, igo nga yung budgetan, ididiretso ang proyektong pandemic or no pandemic, election or no election, dire-diretso tabi yan, true to their word tabi, uyan na, yung mga sa solar water powered system na yan tabi na projects. Gabos baga ka, nakaaging aldaw, igo naman yung pinag-inaguraran. Ngunyan tabi, duro-diretso man, so inaugurasyon ka na ko Bicol, sa iba pang infra projects, ining covered court yan sa barangay Pawa, sa Pawa sa Pawa yan. Pwera pa ka nakaaging alaw igapa yan sa may Bariis. Tabi, di yan po. In a nutshell, sana makahuro niya to si Congressman Zaldi taod-taod, mai-expound ta pa ini further kung anong pa sistema. Yun na nga ni ibaga, nadangog ta duman sa tape ta interview kay Congressman Zaldi, nahugot man niya to na aadaptaro na yan kan Kongreso. So this will be a project na nationwide na nauugma kita at least nakakatabang na sa tuyang mga yaon diyan sa party list. Inian sa rong ehemplo nagdidibunk duman sa pagtubod kan iba na mga party list na pakinabang. Inian sa rong ehemplo ako Bicol party list na iyan na mga pagtubod ni doon na mga party list na pakinabang sala
consider nindoin ako Bicol Tabi sa kahaluyan kang panahon, talagang minataon ni nagkakanigong serbisyo iyan sa mga namanuaan in terms, primero of legislation, tayon siyempre ang trabaho ninda, ang magibukan leyes, ang ikadua, ang pag-ataman sa pangangaipo kan sa tuyang mga kaymanwa kan manlaylay na sektores. Sige, taod-taod ni Bapa, pakaliis kan mga pagirumdum. Subukan na ang mga bagong pamurga. BMEG Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. BMEG Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. BMEG Integra Worm X at BMEG Integra Worm X Max. Gamit ng Team BMEG Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X. And Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. BMEG Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot nung namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinahayag ni Ako Bicol as in House of Appropriation Chairman Congressman Elizalde Co na prioridad kang 19 Congress sa pamamayo ni House Speaker Martin Romualdez na maibangon ang pagtio sa buhay kan mga Pilipino. Sigun kay Ko, pagbukas pa sana kang 19 Congress kan bulan ni Hulyo, sinabi na sa iya ni Speaker Romualdez na tututukan ang pagbangon kan mga tios na pamilya na iyo ang pinagmamaawot kang Marcos administration. Maski dainin ipinagtaong kantidad si Ko kung gurano ang fundo na ipigtagama kan DSWD para sa assistance for individuals in crisis situation, tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers o tupad kan DOLE as in medical assistant to indigent patients kan DOH, bilyones pesos ini as in magkakanigo para makatabang sa mga nagdatios na kababayan. Paliwanag kan chairman kan House Appropriations Committee hali sa pandemic a nasyon kung kaya aram ninda kung gurano kagabat ang namamatean kan mga Pilipino sa paghahanap buhay. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka. BMEG Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide sa Meticon Kreml S, Mega 1. Ang Mega 1 ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Ang nag-iinom nin Vitamin B kan Farex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Parex Vitamin B1, B6, B12. Ang Vitamin B kan Farex, tabang sa pagligay sa tanglay, tusok, bagol, asin sa pagutro kaini, katabang kantamang dieta asin ehersisyo. Kaya ang nag-iinom nin Vitamin B kan Farex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Good morning dyan kay Congressman Didi Cabredo kan 3rd District of Albay. Taod-taod may mga istorya man kita dyan sa 3rd District. Mientras tanto, may report pa kita muna sa luwas. Duman man kita sa 1st Distrito kan Albay. Isihon ta daw. Kumpadren Jomar, Diyos marhay na aldaw tabi. Morning sa mga panagtabay. Pwede nagpuna sa mga one-stop shop sa iba-ibang lokal na gobyerno digdi sa Premier Distrito kan Albay. Gadan sa Ros pinaka-busy ang one-stop shop digdi sa Ciudad kan Tabaco. Sa mga oras na ini, dakol talagang tao ang aniyon digdi para mag-renew kan sa indang mga negosyo. Sa kaulayon katabi si Madam Sarah Jowers, ang officer in charge kan Business Permit and Licensing Unit kan Tabaco para aramon sa iyan dalagan ang proseso kung dakol naman lamang na nagparehistro, nag-renew niyan dahil ang pagkakaisi ko pa kanakalis na taon dakol tindang tinawanin surat o warning na mga negosyo na dahil nagpaka-renew and ini nag-expect daw ang sa iyang opisina na itong mga winarningan na mag-renew niyan. Iba pa patabi pa din mga detalye kung paano mapapapasil ninda ang pag-renew kan sa indang mga lisensya kapag ninegosyo. Madam Sara, live kita sa DCGB. Nasa ibong si Pio Fernandez. Good morning po, Sir Pio, at sa gabos ng mga nagdadangog. Yes, opo. Ma'am Sara, good morning. Salamat sa oras. Ma'am, kumusta na po tabi ang compliance kan sa tuyang mga dapat na magparehistro dyan na negosyo tabi? Go ahead po. Sige po, salamat. Ang Business One Stop Shop po kan Tabaco, nag-start kang January 10. So bali po, pang 6 days pa sa nakita mo niya na naka-Business One Stop Shop. However po, pitsa 3 pa sa na January, nagpuna po, may nag-apply na, as in nagpuna po kami mag-process, as in kang January 14 po, Sabado, the last permit issued was 305. And then, ang nakolekta naman po, hali po ini sa e-tax administrator, kung hain po, sa mapduman, kung pirang nakolekta, we were able to collect 5,750,000.
176 pesos and 80 centavos. Okay. Ma'am, ang target nindo is sagkod no rin dapat makaparehistro iyan na dapat magparehistro magpasiring diyan sa Indotabe. Go ahead po. Okay. Base po sa 7160, ang satuya pong renewal is up to 20. However, ang igo po kitang extension with yung ani po ang i-resolutionan po ito. So, Kaya ang extension po madepende po sa resolution which ang office nito ang ma-initiate and then ipapa-affirm po ito sa CTO kasi po sa CTO man po ang maapila para sa condonation and penalties, surcharge and penalties. iyo po, opo. So i-announce mi na lang po kung hanggang rin ang business one-stop shop. Opo. Ma'am, natata may plano na mag-extend. Kumusta ang kooperasyon kan iba? Da ibasin na minaparehistro sagkod sa talaan na oras o minaralapwas pa dyan tabi over? Nangyayari man po talaga. Lalo ngunyan po, nagre-recover pa lang po kita kan sa itong ekonomiya after the pandemya. So, tigtatawan taman po talaga sinda na oras as in araw kayo ni sige ang uran. Opo. Medyo difficile man po talaga and then that is one of our tabang para po ang mga negosyante mapasiring digdi sa muya na dahil na magparaduman sa ibang opisina para lang i-process ang sa iyang mayor's permit. So yaon po digdi sa business one-stop shop. So nakakulokar ta po ang gabos na opisinang tiga-agihan araw po kung bago maagisinda sa CPDO for the zoning clearance or bigapot na pong locational clearance and then diretso po ito sa Office of the Building Officials, sa tuyang Sendro, Health Center, as in ang sa tuyang BFP. Nakakulokar man po digyan sa tuyang BFP, as in ang DTI, para po duman sa mapuon pa sa ng negosyo, kaya na sila magduman sa Legazpi para lang magpa-approve kan sa indang business name. Yan. Opo. And then, baka po anytime this mapirmahan naman po sumuwami with the BFP na LGU na po ang mag-assess as in magkukolekta kang BFP. Ang mawawalat na lang po digdi sa muya ang kang BFP are the inspectors na sinang mataram kung may problema ang building o validated at sa isang fire. So, medyo malinyado na po. Iyo po. Ma'am, what will happen tabi in kaso na nagpalyar na makapagparehistro na sa tuyang mga dapat dyan na magparehistro even halimbawa matawan ng extension so petsada kang pagparehistro. Go ahead po. Pag sinda po day nakasabay duman, we will be imposing na the 25% surcharge. Ayan, may penalidad. Oho. Ma'am, so pigdad na mong kakasubago, parang one-stop shop, malabiyano na andalagan kan pagproseso. Pirang aldaw po, in kaso kumpleto man ang papeles kan sarong maparehistro rin sarong negosyo, pirang aldaw ang iabot pagkatapos sagod na ma-release ang gabos-gabos tabi? Ang renewal po, pag kumpleto ang sa indang daing problema, no po, kasi ang nangyari po digdi sa mo, iko kaming negative list. Pag-apply ka sa naninda, hihilingo na duman, may nagkakaput po kaming staff na tataraman kung sila may problema sa ibang opisina, papadumanin po muna sinda, and then i-resubmit na lang ang silang application. So mga daiman pong problema, within the day, nare-release nito ang permit. Kung halimbawa daimanin problema sa dokumentos, kwentas klaras, pag gaw-gaw dyan kang papeles, duro diretso ipapasa-pasa na yan, pagkahapon release iyan tabi. Opo. Okay. Madali lang. Igwangani po kami na-release on the first day, and second day dito o first day, ano lang siya, 2 hours and 5 minutes. Ay, very good. Opo. Anong mga negosyo, madam, ang dapat na mag-rehistro dyan? Gabos ba tabi? Pati na mga vulcanized, barber shop, gabos yan tabi, madam? Opo, gabos po na negosyong nag-ooperate sa tabako. Kaya po na magko ang mayor's permit. Opo. Ang i-announce naman po pala na ang barangay business clearance integrated na sa proseso kang mayor's permit. Kami na po ang nag-i-issue kang
barangay clearance, barangay business clearance. Ay, Nagno-notify na lang sa mga new, igwa po kaming group chat, piga-announce ni po duman o kaya pigi-inform ang specific na barangay na may aplikante kaming bago. Very good. Di dyan na talaga ano. Pero dahil man nangangahulugan, madam, na kung ikaw mga kulang na dokumentos, dahil ito kukumplehan, dapat kumplehan mo na ito, magpasiring una ngay halimbawa sa engineering, sa fire, sa health. Pagkatapos, pag kumpleto na dokumentos, saka na mapasiring dyan sa Indo. Opo, kasi po ang pigaanuhan liman, ang consider miman po, sa mga aplikanteng qualified, sige ang hala, tapos pag-abot ki oras, dahil man pala siya qualified. We are trying to facilitate a very easy and smooth traffic of application. Iyo po. Pero ang sa indong target, madam, in terms of millions, halimbawa, gabos matawan dyan in permiso makakomply, any rough estimate tabi ang pwedeng makolekta nindo? Go ahead po. Sana po ma-overshoot ko po. So na-collect kami last year na 52,154,049. Gusto ko po itong ma-overshoot na maski lamang 10% or dakulaon po itong kung 10%. Pero basta po ma-overshoot ko, okay na po ako sa ano. And then ang target ko po sa issuance, maka 2,200 ako. I only need 208 to overshoot the 192 permits na makuha ko sa target. Iyo po. Curious lang ako, madam, natatamay set ka na ma-overshoot. Igwa talagang dahil nagkukumplay tabi na magparehistro over? Igwa man po, lalo po so na natuod baga na barangay business, barangay permit. Ito po ang tigka-target ming lumaog na sa LGU kasi dahil man po talagang barangay permit. Only the LGU can give an authority or permit to operate sa mga business. Barangay business clearance lang po. May mga barangays lang po talaga na nag-issue kang barangay permit. Kaya dahil na nagpupuas sa LGU. Ngunyan po, since in-integrate na po ang barangay business clearance, dahil na talaga maduman ang client. Opo, okay. Mayor's permit na po talaga ang kukuhaon nila. Ikaw man pong may madigdi, halimbawa, makuha nga akong barangay business clearance. Di naman siya pwedeng tawanan to, di naman siya nagkuha ang mayor's permit. So, nai-encourage mi sila magkuha ang mayor's permit na. Sige tabi. O di sige tabi, madam, kung igwa kanin gustong ipaabot sa mga namamanuan, nasa sa imong pagkakataon, go ahead tabi. Salamat po sa pagkakataon na itigtaon nito sa Samuya. In behalf po kang LGU, Tabaco, sa pamayo kan Samuyang may gusto na mayor, iniinggan niya ko po ang gabos na nag-ooperate ng business sa Tabaco. As in, gusto po na magnegosyo sa Tabaco, igwa na po kitang incentive code na pwede pong ilatag mi po sa gustong magnegosyo. Igwa po kita na business one-stop shop, that is the non-fiscal incentive na itikotauta sa mga gustong magnegosyo. Igwa man po kitang token na ipigtaw sa first 100 which na-consume po natin itong first 100 within 2 days. Nailaw pa po ito, 2 to 3 days yata na nagibutan na ito. So iniingganyan ko po ang gabos na magkuha ng mayor's permit para po ang sa indong negosyo maging legal. Ang saro po na basic na principle of entrepreneurship is say po nindo ipag walang bahala ang sa indong statutory obligations with magkuha pong permit. Salamat, madam, and good luck sa indong drive tabi. Mabuhay ka mo. Salamat man po. Okay, thank you very much, Madam Sarah Jowers. Nakalis na taon pa rin piyo, nagkolekta ang lokal na gobyerno ng sobra sa 50 million pesos solamente sa mga permitted licenses kan mga negosyo digdi sa syudad. Ang kantidad na ini piglalauman na malalampasan ko niyan basado sa target kan opisinang ini na 2,200. Ayan, pag inabot ni DMPO na 2,200, siguradong lapwas duman sa enot na 50 million plus na collection ang nakokolekta ko niya na taon. Yan ang report, Jomar Bian, DCT. Salamat, kumpadreng Jomar, sa report. Hali man dyan sa syudad ni Tabaco.
Okay, sige ha, pagkolekta po nin mga permits, tamang-tama yan pag Enero bagamanagad, primerong kabtangkan kada taon digdi sa Pilipinas, iyon na yan so barayadan kan mga dapat niya tong asikasuhon, mga permits na kaipuan, yan kan gobyerno. That's the lifeblood kan sa tuyang gobyerno tabi na mga yan, permits na yan sa satuyang mga manlain-lain na lugares. Maray na aga tabi kay Leandro Navarro Hianan tabi. Maray na aga tabi dyan sa Virac, Catanduanes. Kay Leandro Navarro Hianan. And siyempre kay Kel de Guzman Británico. Maski sa old and renovated house, need man giraray building permit. Good morning. Ang number 1 na problema po ang pagkuhakan business permit is building permit, sabi ni Kel de Guzman Británico. And siyempre si Maisel Balinga sa Rams, listening and watching from Masarawag, Ginubatan, Albay. Sa tuya yan ng mga viewers, listeners man sa DCGB News Online na nagpaabot kan sa indaman na paramdam sa programang Tingog kan Banwaan. May tabi ito, Chief Tech, may concern. Ano ba yung ating bisita dyan sa sala? Ito mamaya na mga konta. Iba pang istorya dyan sa 3rd District so sa aga dalag siguro medyo mabibitin-bitin kita sa oras. Igwa ka dyan tabi Chief Tech, yung 15 and 25 ipasok mo na, pwede na para all clear tayo mamaya. Pwede na ba Chief Tech tabi? Sige, go ahead. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Magaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult. Drink responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Thank you so much tabi Chief Tech Ramir. Nasa ultimo na kitang porsyon kan sa tuyang programa nga Tingog kan Banwaan mo yung kumpong pagkaaga, kaya lang medyo na kita sa oras tika po na sabi kan iba. Sir Pio, grabe po ang langaw sa binugsakan kan Ginubatan, Albay. Sige pa verify niya to yan tabi gulpi na naman daw ang langaw dyan sa binugsakan Ginubatan, Albay. Diyan kami saludo sa IKB sa pagtulong sa mga barangay. Talaga kasing may pakinabang ang mga barangay, hindi yung pagpapaganda ng Ligaspi. Salamat sa AKB. Yan, okay.
manungod ito sa satuyang pinag-istoryaman kaso bago sa primerong ikaduang kabtangka na tingog kan Banwaana. Good morning tabi dyan sa 3rd District. Si Congressman Didi Cabredo ay talagang si sustiniran man so pagbisita dyan sa mga barangay in order to be sure na ang mga proyektos is being implemented accordingly. Itong mga pigpapabulusan manin na proyektos baga aning fundo na mga infra projects sa mga patulay, patinampo, ining flood mitigation projects dyan sa 3rd District. Pipasyaran mismo talaga kan kongresista. Iyon susaro sa mga work ethics na i-implementar maski ngunya ni then Congressman now Mayor Itay Nando Gonzales kan Ligao. Ipigapadagos man ni Congressman Didi iyan na pag-inspection mismo kan mga proyektos na pinagpunduhan kan kwarta kan gobyerno. Kasuhapon na nahiling ko si Congressman Didi dyan sa may barangay Bay kan Ligao and sa iba pang mga lugares na pinagbibisita ni Congressman Didi, making it sure na iyan na mga proyektos is pinagtatrabaho as in susog sa espesipikasyones asin sa program of works and sa talaan na schedule. Tanganing su kwarta baga kan tao na ayo man sa pigagamit diyan sa pag iskusar na iyan kan mga manlaylay na proyekto, nakakasiguro kita na it is implemented properly well tabi diyan sa 3rd District tan Albay. So yan po tabi ang diyan man sa 3rd Distrito kan Albay po. Tingog kan Banwaan. Mainit-init na. Mauli kita tulos ta iluluwas ko so binalaybay ko na pira na itong aldaw na nakasabit duman. Fernandez. Side A, side B na ang laban niya to. Banwaan. Day na pwedeng side C. Ege, sa pangarang kambilog na fuwersa ka news team na nagpaabot ka ng mga istorya maray na agad dyan sa Kapitolyo Provincial kan Albay tabi dyan sa grupo ni Luwens na Burse Barsena, nakamonitor man sinda dyan. Good morning tabi sa inyo. Congratulations sa provincial government ng Albay duman sa Salud Bicol non award na sa indong na-receive Pag-uri-restorehan niya to yan, dyan man hapon sa iba pang tema sa Bicol Target. Meantime, ini po ang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa inyong paghinanyog and God bless us all. Pio Fernandez.